Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра вӑй хунисен асаилӗвӗсем ӗмӗрлӗхех архивра упранӗҫ. Чӑваш Енре астӑвӑмпа мухтавлӑх ҫулне халалласа историшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тума палӑртнӑ. Аваллӑх управӑшӗсенче ӗҫлекенсем тыл ветеранӗсемпе тӗл пулса видеоинтервью ҫырса илеҫҫӗ. Вот ҫакӑнта халь ветерансем каласа параҫҫӗ, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӗсем мӗнле ӗҫсем тунӑ, носкисем ҫыхнӑ, алшӑсем ҫыхнӑ вӗсем, махорка валли сумкӑсем ятарласа ҫыхни пирки каласа параҫҫӗ. Пӗтӗмпех фронт валли, пӗтӗмпех ҫӗнтерӳшӗн. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫамрӑксен калама ҫук пысӑк яваплӑх пулнӑ. Пӗрисем ҫу каҫа тыр-пул туса илессишӗн уй-хирте тар тӑкнӑ, теприсем шартлама сивӗре окоп чавнӑ, вӑрман каснӑ. Эпир вӑрҫӑ пирки нумай пӗлетпӗр пуль тетпӗр, анчах та ун пек мар. Халӗ ветерансене итленӗ чухне тата нумай пӗлме пуҫтарӑмӑр. Чӑнах та вӗсен кашнин шӑпи питӗ йывӑр пулнӑ. Вӗсем каласа параҫҫӗ те хамӑр тӗлӗнсе хытса каятпӑр, мӗнле вӗсем ҫак йывӑрлӑха чӑтса ирттерсе янӑ, мӗнле вӗсен йывӑр пулнӑ. Ҫак пархатарлӑ проекта Чӑваш кино студийӗ 2013-мӗш ҫултах пуҫӑннӑ. Ун чухне вӗсем вӑрҫӑ ветеранӗсенчен интервью илнӗ. Халӗ ҫӗнтерӗве ҫывхартса тылра вӑй хунисен асаилӗвӗсене ӗмӗрлӗх упрама ҫыраҫҫӗ. Эпир ҫичӗ ҫул ӗнтӗ ҫӳреп районсене. Ҫак вӑхӑта пуҫтарнӑ 300 ветеран ытла записьсем тунӑ интервьюсене. Ҫак материалсем кайран килеҫҫӗ пирӗн фонда. Эпир вӗсене упратпӑр хамӑр патра. Ҫак материалсемпе кайран хатӗрлетпӗр тӗрлӗ изданисем, презентацисем. Вӗсене кайран кӑтартатпӑр шкулсенче, шкул ачисене. Шкул ачисем хаваспах вӗсене кӗтсе илеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ. Малтан эпир ӳкернӗ пулнӑ ветерансене, фронтовиксене, халӗ эпир ӳкеретпӗр тыл ветеранӗсене. Пирӗн проект. Кашниех Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн пайӗ. Ку ӗҫре пысӑк ушкӑн тӑрӑшать. Пӗрисем тӗрлӗ районти ват ҫынсем патне кайса интервьюсем ҫыраҫҫӗ, Теприсем видеосене пӑхса тухса монтаж тӑваҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах специалистсем ватӑсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ докуменчӗсене сканер витӗр кӑларса архив фондне упрама хураҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗ ветерансем патне эрнере икӗ-виҫӗ хут тухса ҫӳрет. Пӗтӗмпе вӗсен 10 районти 5000 ҫурӑ тыловикпа тӗл пулмалла. Паянхи куна электронлӑ документсен архивӗнче ӗҫлекенсем 180 ытла ветерана ҫырса илнӗ. Ӑнланмалли сӑлтавсене пула халӗ ҫак ӗҫе вӑхӑтлӑх чарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.